Balik lagi kan barang-barang oh atuh. Diangkat kakinya bisa banget. Alhamdulillah. Hah? Ini tamu-tamunya nggak boleh masuk ya. Kita habis. Hah? Beda loh.